I know he considers himself a YouTuber. See, he looks fine when he's this, right? He looks fine this way. And then when we run, he just looks. Whoa, shit. Why did he do that? He looks goofy. He looks goofy when he's running full tilt. I don't know why. Get to the young master's apartment complex. Young master. He's everything. No, I remember somebody was looking up, what is that thing where you like have people say like the record of video for you saying things? I watched a video of somebody doing that. And apparently Johnny Sins was on there. And one of his things was like yeah, he was like YouTuber and everything. He's like, dude, no, you're just a porn star. Unless you run a whole bunch of businesses, but I kind of doubt he does. They always try to make themselves out to be. But I guess he could run businesses. He might have a business under his name. Oh, this is okay, this is who is Masato Arakawa. So, did they grow up together? He said he takes care of them. 今日が何の日か忘れてたのか。まさか。夢野さんの誕生日ですよね。手ぶらじゃないだろうな。一応買ってきたんですね。I haven't I have no idea. 大したプレゼいントや。haven't looked into him. I もういい。それより一。I don't know. There's kind of a thing that goes along with porn stars. もちろんですよ。I kind of question your moral fabric. I would have to. I know it's a stigma. There's a stigma that goes along with you. いつまでも俺をガキ扱いしやがる。You'd have to know that person. I'd have to know that person 心配なんですよ。for that stigma to go away. 大切だが。知ったような口を聞くな。すいません。So has he just been taking care of him recently, or is have they known each other since he was younger? I can't tell. I thought when he was talking about the old lady that he made it sound like that he knew him since he was younger, but I could have misunderstood that. Because right there he's saying, "Don't act like you know me." It seems like they're farther apart. There's a lot of popping in this one compared to the Judgment games. Is this one? This one's on the. This is on the Judgment engine, right? Or is this on the older engine still? I don't know. 大丈夫ですか、若。大丈夫だ。もうすぐ着きますんで。いや、まだ行くな。そこに入る。え？あ、はい。No, I understand that. I understand what he is. なんすか？それ。海外から取り寄せた最新のエフェドリンだ。エフェ？一種のドーピング薬だ。交感神経に興奮を与えることで弱った体でも健康体と同じように動かすことができ I thought he was gonna like diabetes or something, 短時間だが速効性がある。ちょっと
なんでそんなもん持ってんすか。今日は俺の女の誕生日だ。こんな体で恥かかせらんねえだろう。いや、でもそれやばい薬なんじゃ。Uh-oh, is he gonna die under his... In his heart? No, I was just confused by the, like, how long they've known each other and stuff. Because, by the way, he's... But how is that going to make your legs walk? Maybe his... I'm confused. I'm assuming he doesn't have, like, a spinal injury then, right? Because that would not help your spinal injury. It must be something else. Because, yeah, if he had a spinal injury, he wouldn't even epinephrine injection, which is what you give somebody if they, like, have a drug dose. It's like a huge adrenaline burst. Your body, like, goes into overdrive. Yeah, but dude, first of all, you only take those things are extremely hard on your heart. You only take an epinephrine, whatever is the damn word. You only take these when you OD and your heart stops. And even then, like, you do it because your heart stops and you're gonna die. So it's better to take one than not. What? Yumeno-san wa?はい、なるべく早くお呼びを。なるべくだ。すぐだろ。先ほど別のお席に着いたばかりでして、それに今日はお誕生日で大変に混雑して。ちょっと。わかる。そこ話しつけてきます。大丈夫っす。紳士的にやりますから。He'll be lucky if his heart doesn't explode, because his heart's already going. And then all of a sudden put a huge injection of adrenaline. Whew. Oh. Hi. Uh-oh. It's like a bomb for your heart. Huh? Like, you know, like, normally they shock your heart with electricity. It's kind of like it's just adrenaline. It's pure adrenaline stuck right into your heart. I don't know any other way to describe it. But you're lucky your heart doesn't explode. And he just took, like, a super bomb. Yeah.Wow. How about he just doesn't order any then? How about I just tell my boss that you aren't helping at all?
find a... I don't know if I'm doing the right thing. I assume... Alright, go to bed, bud. お店が決めた順番を守るべきでは。まあ固いこと言わないでくださいよ。今回はひとまずこっちが先ってことで。悪いね。Oh no。何しやがる。お前こそどういうロジックで話してるんだ。ああ。だと話にならん。なんだとこれ、分かるように話せてんだ。何が紳士的だ。揉めてんじゃねえかバカ野郎。すいません、お騒がせしました。でもこいつも悪気はないんでね。悪気はない。ああ、店が決めた順番ってのは建前だ。水商売で客を全員同じに扱えってのは結局無理がある。使う金が桁違いの客もいるだろ。資本主義の建前と本音ってやつさ。ほう。それにこいつは俺の女でね。なるほどね。ご理解どうも。じゃあお騒がせしたお詫びにお酒でもいかがです。メニューから遠慮なくお好きな酒を選んでもらって。お酒なら結構です。おう、ひょっとして下戸とか。じゃあ酒も飲まずに女を口説くんならこれがいるでしょう。結構です。受け取るわけにはいきません。それじゃあ俺の気が収まらないですよ。じゃあ代わりに。結構です。立場上贈り物は相手と中身と理由を選ばないといけない。 Now what the heck are you doing in a hostess bar? 偉そうにてめえ。同居あるな。あんたはどこのもんだ。仕方ない。はっきりさせないとこの会は終わりがなさそうだ。そう、名刺も交換する相手は選ばないと。こんなとこで飲んでていいのか。 Yeah, I was gonna say, what the heck are you doing? 別に暴さあ、この女性を連れてお席にどうぞ。乾杯。夢野さん、おめでとうございます。こんな高いお酒飲めて、夢のさん、私たち超ラッキーです。 The update got installed, or is ready to install. そうよ、まったくこの子たちったら。ごめんなさい、マサトさん、ありがとう。ま、いいって。この店で一番高いボトルだからな。こいつらもめったに飲めないだろうし、テンション上がるのも仕方ねえよ。わか
さっきはすみません。ポリのくせに強がりやがって。ああいうやつに限って見てねえとこで金をせびるんだ。あの野郎、よく来るのか。いや、初めて。ねえ、夢野さん、プレゼント、何だったんですか？何言ってんの。私はこうやって来てくださっただけで十分よ、本当に。相変わらずラブラブですね。羨ましいな。私もマサトさんみたいな彼氏欲しい。おい、イチ、お前のから見せろよ。あ、はい。でも、俺、こういうの慣れてねえっていうか、その…早くしろ。すいません、気持ちだけですけど。何それ。だから俺プレゼントなんてどうすればいいのか分かんなくて、しかも分からん女出てんじゃなくて、分からん彼女さんに渡すなんてなおさらもうわけ分かんねえっつうか。でも店で一番高いやつ買ったんです。それはマジですから。なんだよ。だってそれ私のお母ちゃんが持ってんのと同じやつ。え？こら、もう。一番が一番高いもの買ってもセンスはジジイってか。一番どころかビリッケツだ。こいつはいや。あ、マサトさんうまいこと言う。ま。そんなこったろうと思ったよ。ほらよ。Damn。すっごい。はあ。嘘。Was expecting a ring, but。こんなの。さすがは俺の女だ。価値がわかるんだな。あ、いくらすんの？マンション1個くらいだ。といっても庶民が買うマンションの値段じゃねえけどな。あ、ありがとう。でも私こんなのもらってどうしたら。いいんだって。じゃあ次は一緒に住むマンションも買わねえとな。夢野さん、フロントまでお願いします。おい、今そういう場面じゃねえ。イチ、また繰り返す気か。いい女の誕生日だもんな。仕方ねえさ、行かせてやれ。はい。Oh, why is she leaving the present behind? I feel that's a little... でもすぐ戻るから。Oh, okay. 気にすんな。ゆっくり行ってこい。優しい。じゃあ、飲み直すか。お前らのくだらねえ話の相手でもしてやるよ。話し相手じゃなくて、愛人にしてよ。夢野に聞いてみなよ。もうお仕置きされちゃいますよ。でも私も立候補しよっかな。Feel something bad's gonna happen.飲みすぎか。でも今日は飲みがかりだしな。ちょっと待って、ねえ堀之内さん。帰るよ。あのチンピラと同じ空気を吸いたくないんでね。誰だ、あいつは。ああ、マサトさんのことね。あれはヤクザの息子。そうか。でもお前のためにたっぷり使ってくれてんだろ。大事にしなよ。
冗談じゃないわよ。飲み方もお金の使い方もむちゃくちゃだし、さっきだってとんでもないものプレゼントしてきて、今度はマンション買うだとか、もう怖くて。怖い？そんなものもらった次の日に全部売ってしまえばいい。だってそんなことしたら何されるか。何が怖い？脅迫か？暴行か？そんなことになれば俺が即逮捕、即懲役にしてやる。そうよね。じゃあ明日売っちゃおっと。一緒に行こうよ。しかし、ああいう金で何でも手に入ると思っているバカもまだいるんだな。そうなのよね。でもそんなゲスな人間と堀之内さんは大違い。じゃせいぜい巻き上げてやれ。わかった。じゃあ後で。He doesn't sound like that much of more of a better guy. What was she doing in the guy's bathroom? I mean, well, I know what she was doing in the guy's bathroom, but... Uh-oh. Cop's still gonna be there? Waka! It's got a sogony. Ano. Waka. Oh. Your Toshi was Sundan Ko.俺は帰るから、それで払っとけ。余ったら血拭く時にでも使え。Indulging in food and drink at restaurants will not only restore lost health, but also give you experience points. Certain combinations of items ordered will net you bonus experience, so don't be afraid to mix and match. As the saying goes, a good conscience is a continual feast. Never heard that one before. Arike, waka no tsutsui owari mashita ka? Nah.劇場前広場で落ち合って一緒に事務所に戻りましょうよ。わかった。Look at that old phone. He just runs funny. Something about it. These streets are packed. No, I felt weird. Go get something to drink. I kind of like this. I mean, I really like this.777. Dum, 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 dum.兄貴がきちっと締めました。あれだけやられりゃもう勝手な商売はしないし。で、そいつからいくら取れたんだ。それはビデオ屋から取り上げた金は高校生に返しました。裏ビデオって言っても偽物だったんで。そうか。なら切り取りの方は。はい、
そっちはバッチリっす。頭の命令通り財布を取り上げてきました。利息分も含めて全額入ってます。珍しく上出来じゃねえか。なんて言うわけねえだろ。この帯封は若が使ってる銀行のもんだ。おい、イチ、若とどこに行ってた。ただの買い物っすよ。それは若からいただいたんすよ。いただいただと。てめえがせびったんじゃねえのか。しのぎあげれねえからってせがいことしてんじゃねえよ。そんなことしねえっすよ。俺だってそんくらいのプライドはあります。組に金も納めねえで何がプライドだ。なんだその目は。痛くもかゆくもねえってか。それじゃあけじめにならねえ。てめえもヤクザの端くれならけじめのつけ方ぐらい知ってんだろ。おい、道具持ってこい。やれよ。どうした、ヤクザのくせにやり方知らねえのか。なら教えてやるよ。 Over what? Not making a collection? Or... うまいこと関節に入りゃすっとじる。そんなことは稀だがな。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。Seems like ちょっとつらかせ。Seems like his subordinates. Needs to get a collar on his guy. Looks like all he wants to do is beat the shit out of his underlings. 助かりました、おやさん。もう少しうまくやれねえのか、ジョートは。頭は俺が嫌いでしょうがないんすよ。俺はしのぎでからっきしですから。ジョーの気持ちも少しは分かってやれ。組の金庫番としてそれなりに苦労してんだ。それは分かってるんすけど、頭の言う任侠ってのは俺の考えとはどうも違うような気がして。俺の場合は金よりももっと義理人情っつうか。人それぞれ考え方は違っていいのさ。それが荒川組のパーティーってもんだ。パーティー。お前ゲーム好きだったろ。あれで考えてみろ。 This guy is pretty famous. 必ず一つの組織ってのには個々の役割ってのがある。I've seen him in several movies and TV shows. I think movies mainly, but they always do this. フォローしてくれるミスがいて、たるんだ空気を引き締める沢城がいる。そうやって組織ってのは回るんだ。なるほど。じゃあおやさんは王様っすね。王様か。まあどちらにしても俺にとっちゃみんな。かわいい息子だ。そういや、今日はマサトの面倒を見てくれたんだろ。はい。すまねえな、家のことまでお前らの助けを借りて。どうだ、あいつ元気にしてたか。ええ、そいつはよかった。お先は
俺の電話にも出やしなくてな。組じゃ王様でも家庭じゃ裸の王様ってところだな。さてじゃあ20世紀を締める飯を食いに行くかな。一番ウイス。I don't know, even if he's your treasurer, if you're the leader of this sect group, right, of the Tojo clan, definitely need to get a collar on him. Expect him to start doing stuff underneath of you. I love the way he looks with his hat and coat on. いや、過去形で言うの。今も現役でムテてんだろうな。でもな、俺もこいつとなら正体持ってもいいと思った女は今までに一人だけだ。え？マサトの母親だよ。ああ、まだお前には詳しく話したことはなかったっけな。ええ。もうお亡くなりだとは、一応。24年前のちょうど今日、大晦日だった。俺は氷川興産って組の下っ端でよ。そこの組長から娘をもらってくれねえかと言われてた。それが若のおふくろさんすか。慌てんな。俺が心底触れてたのは別の女だ。あかねえと言った。え？でもそれじゃ組長のお嬢の方は適当に返事はぐらかしてりゃそのうち立ち消えになると高く食ってた。だから茜とは隠れて付き合ってたよ。あれは子供ができたって言ってくるまではな、どなりゃお嬢か茜かどっちと一緒になるか考えるまでもね。ただ茜と子供のことを組長に蹴り出すきっかけは見つけられなかった。でようやく腹決めたのはもういつ生まれてもおかしくねえって授業。俺には決めた女がいる。組長に頭下げてそう言った。ただじゃ済まなかったですよね。散々袋叩きにされて年を越した頃には半殺し。それだけで済めよかったんだがな。え？組長は茜と腹の中の子供まで殺せと組の門に命じたんだ。そんな、いくらなんでもそこまで。ああさすがに俺も身を疑ったわよ。組長はマジだった。あそこの組じゃ殺した人間をしたいことを始末しちまうこともあった。組長のメンツ潰した俺らもその標的にされたわけだ。そっからはどうやってその場を切り抜けたのか。俺はとにかく死に物狂いで逃げ出した。向こうも俺を半殺しにしたと思って油断してたんだろう。その時茜はもう産気づいてて病院に行ってた。俺は電話をかけてすぐにその場を離れるように言った。首の門が病院に差し向けられてたからな。そして街を出ようとこの店で落ち合うことにした。アルプス。小さアルプス。Always at アルプス。だが何時間経っても彼女は来なかった。連中に捕まっちまったのかと思った時、俺宛に電話がかかってきた。Oh no, they're gonna make us relive it? Don't make us do it. Akane-ka. Huh? What are you doing? Tekkiri yasura ni tsukamatta kato. Aka-chan. She said he was born. Atashi tachi no Aka-chan.
わかった。今どこだ。すぐ迎えに行く。新宿駅のコインロッカーのとこ。よし、そこで目立たないようにしてろ。マスミ、ダメ。奴らが来た。どうしよう。アカネ、連中は赤ん坊を抱えた女を探してる。赤ん坊をロッカーに隠して目立たないように一足を離れろ。赤ちゃんのロッカーに。大丈夫だ。赤ん坊は俺がすぐ取りに行く。お前は安全な場所に着いたらアルプスのマスターに居所を伝えてくれ。急げ、赤ん坊をロッカーに。お願い。赤瀬、おい、いたぞ。女だ。行け行け行け。おい赤瀬、女、くそ、どこ行った。おい、早く探せ。Gonna flashback. Oh, I guess not. You're telling me nobody heard a baby crying in a locker? Surprised it wasn't his other hand. I was expecting it to have been his other hand where he's got the glove on it. しっかりしてるよ。どけ。赤ん坊を抱えて俺は病院に駆け込んだ。するとマサトを見てくれた医者が低体温症による多臓器不全だと。若の病気はその時から。あの日は寒い夜だった。ナトコも、いや、一分でも早く俺が抱きしめてれば後遺症を免れた可能性があったらしい。おやっさんのせいじゃないっすよ。だってそんなの仕方なかったじゃないですか。イジ、マサトのことをお前にも苦労かけるな。苦労だなんて、そんな。結局アカネとはそれぎりだった。あいつは馴染みのスナックに逃げ込んだが、そこにも手が回ってた。氷川興産に連れ去られて殺された。俺が赤ん坊を病院に運び込んでた頃にな。
氷川興産の組長と組員の何人かはそれから何日も死ねうちにこの町から消えた。Jeez. 組は潰れたよ。それって Such a waste. もしかして大家さんが。いえ、何でもありません。長話に付き合わせしまったな。だが、お前にはいずれ話しとこうと思ってた。Oh, so is he implying that he went and killed them? お前も。Or did off with them? I don't know. そんな、俺なんか。You said they were no more. しけた話はこれまでだ。さあ、とっとと飯を食いに行くぞ。腹ペコだ。へい。I was thinking like the clan fell apart or something afterwards. I was like, for all that to happen and hit them to destroy their lives and then just to fucking fall apart afterwards. せっかく一から王様の称号を授かったことだ。今夜は中華の王様でも食うか。中華料理の王様。あ、餃子っすか。中華の王様といえば北京ダックだ。北京ダック。北京ダックってアヒルでしたっけ？うん。釜の中でアヒルを丸焼きにするんだ。焦がさねえように慎重にな。Oh no. 食うのは。We're gonna get another death. 焼けた皮の部分だけだ。飴色になった皮を削いで薬味と一緒に生地に巻いて食う。すると皮の香ばしい匂いと甘辛いタレが口いっぱいに広がる。うまそうっすね。中国でも昔は宮廷でしか食えなかったって料理だ。そりゃ中華の王様で間違いないっすよ。よし、じゃあカムロ町で北京ダックが食える店を探さないとな。よし、絶対見つけてみせますよ。絶対見つけますよ。Damn, that's pretty far. Man, these streets are pretty packed, actually. I feel more packed than normal. Sorry. Everybody's bumping into each other. Oh no. Nihon no. Masayo, Ichiba. Ato chotto de shinnen o mukae yotta jigan da. Jugyoin datte ie de toshikoshi shite daro. Demo kuitakatta ssu yo. Mata tsurete kite yaru yo. Yakusoku da. Azas. Matteru yo.北京ダック。いい年越ししろよ、ご両人。一番、前から言ってんだろ。すみません。外でヘラヘラ笑うのはやめろ。僕とか歯見せて笑うのは。家族の前か。
相当やべえ時だけですよね。ああ。ヤクザは顔で生きてんだ。おっす。北京ダックはお預けってことで、いつものおでん屋にでも行くか。おっす。おっす。どうした一、クソでも漏れそうなのか。うるせえ一、たまには家の手伝いしてんのか。いや、最近は全く。大切にしろよ、自分が生まれ育った場所なんだ。こんなとこで生まれ育ったっつうのも特殊すぎて。どんな形であれ家は家だ。亡くなっちまえば二度と帰れねえんだぞ。23年前の1月1日、俺はこのソープランドの浴室で生まれたらしい。 Wait, this place was always a soap land? That's weird. It looks like, it would be like a Chinese restaurant or something.ソープ場だったおふくろが出産直後に俺を置いて消えた。ああ。じゃあ、だいぶ後になって父ちゃんから聞いた。父ちゃんって言っても血のつながりはない。俺を引き取ってくれたソープの店長だ。OK。実の父親については一切聞かされてねえが、どうせ雪吊りの客だろ。おお、誰か一番を見てくれ。ほらおいで一番。待って私が抱っこする。俺はこの町の奴らに育てられた。 Everybody's smoking. That'd be the 80s for you.So he would have been a teenager. Well, he'd been like 10 years old when we were playing as Ryu. Yakuza Zero. I'm a teenager. ハハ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 ハ。あてもなく生きてた。Oh, the soap plan guy died? 金のために誰かで構わず喧嘩ふっかける毎日。そんな。Yeah, he doesn't look quite Japanese. He looks like a little bit Middle Eastern. その日、俺が半殺しにした相手はヤクザだったんだ。俺はヤクザの事務所に監禁され。返しと呼ばれる強烈な復讐を食らった。このままじゃ殺される。俺は助かりたい一心でその名前を口にした。荒川組。ああ荒川組、俺を殺したらあの荒川が黙ってねえぞ。当時荒川組といえば殺しの荒川組で鳴らす武闘派組織だ。ヤクザに興味のねえ俺でさえ耳にしたことのある名前だ。それをちらつかせれば
こいつらビビって俺を殺せないはず。お前、アラカバンとこのもんなのか。俺の浅はかな考えは裏目に出た。よりによってこいつらは荒川組と島争いの真っ最中だった。おたくんとこのガキがうちの組員を半殺しにしてくれてな。カスが一番ってガキだ、今うちで柄を押さえてる。返してほしけりゃ荒川の組長が直々に取りに来い。会ったこともねえ荒川なんて男が見ず知らずの俺を助けに来るわけがねえ。もうやっちまいませんか兄貴。そんなガキ一人のために荒川が出張っちゃきませんよ。殺しの荒川は身内にも冷酷ってわけか。待たせたな、ガキ相手に本気になるクソヤクザども。世話になったっていううちのガキどこだ。荒川さんよ、おめえんとこのこいつがうちの組員を半殺しにしてくれてな。どうけじめつけるってんだ。そうか、じゃあ指一本でどうだ。そこでこいつを返してもらう。文句ねえだろ。借りるぜ。帰るぞクソガキ。ありがとうございます。礼なんていらねえよ。お前のために指を落としたわけじゃねえんだ。ヤクザってのはよ、顔と看板で商売してんだ。それが何より大事なんだ。あの場でお前を返してくださいなんて頭を下げちまったらどうなる。荒川組の看板が下がっちまう。ヤクザは一度でも弱いとこ見せたらしまいだ。あの場でけじめつけるにはこうする方がなかったってだけだ。でも俺のことなんか知らないって放っておいたもん。どうして。さあな、俺を知ってたガキの前でカッコつけたかっただけかもな。その瞬間俺の人生はこの人に向けて伸びる、まっすぐな道になった。お疲れ様です。組長、またてめえか。何度言ったら分かるんだ。ガキにやる杯はねえんだよ。構うな、ジョー。それでも俺は杯をもらうために事務所の前に立ち続けた。雨の日も炎天下の中も。お疲れ様です組長。誰こいつ。親父の知り合い。マサト、先に上がってなさい。ヤクザなんかになろうとするんじゃねえ。お前の父ちゃんと母ちゃんが泣くだけだ。俺には親父とお袋もいません。育ててくれた養父は去年死にました。
来い。はい。それはおやっさんに出会ってから100日目のことだった。そこのおでんはやっぱりうまいっすね。本当にごちそうさまでした、おやっさん。おう、I remember actually having some of those. Like, I didn't have those, but I remember like people wearing them. もうすぐカウントダウンっすね。ちょっとやめてください。大晦日に一人で来るなんてナンパされに来てんでる？違います。お高く泊まってないで俺らと遊ぼうや。クズを掃除するのも俺たちクズの役割だな。おい、お前ら。20世紀も終わりになるってのに病院で年明けするの嫌だろう。このおじさんにぶん殴られる前にここから消えるんだな。ああ、なんだおっさん、邪魔すんじゃねえよ。邪魔すんじゃねえぞ。登場会荒川組だ。おめえら酔っ払った勢いで女に絡んでんじゃねえ。とっとと家に帰ってジャーの彼でも聞くんだな。はあ、おたくらヤクザか。おいおい、ヤクザだってよ。確かにパンチかけてるこいつ。マフィア兵からキングみたいな格好しやがって。コスプレしてんのが。ふざけた口聞いてんじゃねえぞ。おやさん、ここは俺に任せてください。お前の喧嘩よりも数年ぶりだな。前より強くなったのといいが。面白い。やっちまおうぜ。どうか行くんだよ。やってやるぜ。よし、行くぞ。とっておきだ。やるか。見せてやるよ。Yeah, man, I'm not doing it. 俺の番だな。Wait, what did I do? Oh, I tried to block it. Getting the timing out of the attacks. But he didn't even fight. Bakemonda. Dajoka, Nijan. What? What's on your regret? Corradino, sir. What a Dutch Yakuza. Son of a surrender, Nichi. Hi. Sato. Ja, Matashina.21世紀になってもちゃんと君に顔出せよ。はい、おやさんも良いお年を。ああ、やっぱかっけえな。よっしゃ、もう一杯だけいっちゃうか。もう少し。Damn。
And now all the planes come crashing down. Feel like there's something bad gonna happen. Oni-san, okite. Oni-san. Yabe, nechimatta. Abenai yo, konna toko de necha. Chotto, mibunshou o misete kureru kana? Mibunshou? Shougatsu oso bussou na jiken ga atte ne. Menkyoshou aru? ない。はあ、いいわんこっちゃない。こんなとこで寝るからだよ。どうする？盗難届出す？今交番忙しいから署まで行ってもらうよ。They didn't take his cell phone? 明けましておめでとうございます。おやさん。朝早くにすまねえな、いき。ええ、バリバリ起きてました。今なら事務所に顔出せるか。わかりました。発毛ですか。Wait, does that mean the money that I've collected is going to be gone? No, it still says I have 27 bucks. What the heck? Tried.
だったんだ。まあ坂木組って言ったら荒川組といざこざの絶えねえ組だしな。おっと、早いとこ事務所に行かねえと。1番です。おやさん、おはようございます。おう、サムズアップ。座れ。はい。 Looks like he's been smoking all night。 いいから座れ。あ、はい。Afraid his son did something too. Because of that thing with the girl. Sakaki 組は分かるな。前からうちに因縁つけてる組っすよね。ああ。因縁の発端は Sakaki 組がオウミとつながってるって噂からだ。オウミって関西？うん。オウミ連合、関西一円を束ねる巨大極道組織で、東条会とは長年ドンパチが絶えねえライバル関係だ。そんな奴らと榊組は手組んでたんすか。榊はそんなでかい裏切りができるほど腹の据わった組じゃねえ。ただ東条会の内部情報を近江に売って小銭稼いでたってのは事実でな。うん。俺が幹部会でそのことを問い詰めたんだ。そしたら榊の組長シェラを蹴り通してな。せこい野郎っすね。そっから榊はうちを逆恨みするようになった。それでも向こうは東条会の直系だ。本家に迷惑をかけないように穏便に対応してきたんだがな。何かあったんすか。2時間ほど前ジョーから電話があってな。あいつ榊の組員を弾いちまった。頭が外でばったり榊の若衆と出くわしたらしい。お互い部下も連れねえで差し出した。散々怒鳴り合った結果ジョーが茶化を抜いちまった。もちろん僕者はいねえみたいだが、すでに殺害死体を見つけてる。うちに傘が入るのは時間の問題だ。直系の組員をうちの頭が弾いたとなりゃ荒川組が登場会に入ったとされても仕方ねえ。そうなりゃうちは登場会追放。こんな小さな所帯は瞬く間に解散だ。城がしょっぴかれるわけにはいかねえ。Which one's Joe? Do we meet Joe? 勤めに行ってもらえねえか、イチ。何言ってんですか、おやさん。頭下げるのは俺の方ですよ。俺はずっとこんな日を待ってました。おやさんに恩返しできる日を。I don't think we have met Joe, so. 10年や20年そこらの無職暮らし、喜んでやらせてもらいます。So yeah, it was a higher up that did it. And if that's found, I guess if it's a higher up that does it, they'll.Kick him out, and the family will go up. You would think. I don't know why. I guess they can get rid of an underling, and it's not a big deal.
おめでとうございます、兄貴。よう、ミツ。どうしたい？どうしたじゃないっすよ。今日は正月&兄貴の誕生日じゃないっすか。そういや、そうだったな。ちょっと、何寝ぼけてるんすか。初詣で行くんすよね。去年と同じカムロ神社でいいっすか。俺は行けねえから、お前行ってこい。え、なんでですか。ちょっと用事が立て込んじまってね。もしかして沢城の頭に何か頼まれたんですか。まあそんなとこで。新年早々厳しいっすね、頭は。極道になった以上、盆も正月も関係ねえ。俺たちは365日極道だ。夜までみっちり忙しいんすか。それよりミツ、お前今いくつだ。え、20歳ですけど。ってことは10年後は30歳、20年後は40歳か。なんすか急に。ちゃんと飯食っていい男になれよ。は、兄貴熱でもあるんすか。また電話する。おう。I was gonna say, how long are you... It's Japan for my last meal. Let's go with a beef bowl. Just doesn't feel right running there. It needs to be contemplative walking. It is our last meal.Can't rush to your last meal. There we go. Could have gone a little fancier on the... I guess we're eating a lot of beef bowls. Makairi. This is the last meal of Shaba, so I don't know. Okay. Gyudon Nami, more than one!かしこまりました。ナミ長。悪いな。お前は先月付で組を絶縁されたことにするしかない。絶縁ですか。すまない。よそとの喧嘩なら破門で済むだろうが、今回は同じ登場会。それは相手は直系だ。でも絶縁は組に戻れないんじゃ。心配するな。本家に根回しして出所までに必ず絶縁を解いておく。ありがとうございます。それに仇の犯行ってことにした方が判決に有利だからな。どんなに長くったって俺はしっかり務めてきます。 Wait, so they don't take into account the fact that he was Yakuza at the time, just that he's civilian now?How do they even tell if he's Yakuza now or not?
Like, it's not like you just get to look into the Yakuza records. Like, they keep, like, these perfect legal records of who is or isn't in the Yakuza. I don't know. Turn himself in now, or? Oh, saki no oni-san, saifu mitsukatta? Tounan todoke dasu nara madoguchi ni itte ne. Something about that feels off. That cop remembered him? Shubun, hikokunin Kasuga Ichiban wo satsujinzai niyori chōeki 15 nen ni shōsuru. Damn, 15 years. For the family.